Kāiga ʻe fakatahi pea mo mātou ʻi te afiafi ʻe fakaʻapaʻapa atu, mālō takotou kātaki. ʻI te ʻaluʻaga pea mo te felāveʻi talanoa ʻa tātou kāiga ki te feliatolu ʻaenī, neʻe au fakaafe mai leva ia te potu ʻo te tamai ʻaenī ko Hiolenimo Hiva mai te kolo ʻaenī ʻo Matāʻutu. ʻE gāue leʻo ia Nimo ia nātou ko te ʻu fānau ako ʻo tātou ʻi te lise fakapuleʻaga ʻaenī ʻi Matāʻutu. ʻE tou palalau anai pea mo Hiolenimo ʻo ʻuhiga pē pea mo te maʻuli fakafenua, mo tatatou agaʻi fenua, ʻo hoko mai leva mo te lakaga neʻe feala ke hū ai ʻo fai ia te gāue ʻaenī, ko te leʻo ki te ʻu fānau ako ʻaenī ʻi te lise fakapuleʻaga ʻaenī Matāʻutu. Hiolenimo, ʻuluaki pē au fakamālō atu, mālō ia tau kātaki pea mo te maʻu mālōlō pē foki ʻi te ʻaho nei. ʻEi foki. ʻE ʻuluaki pē Soana ʻe fakafetaʻi atu kia koe, mālō pē tau kātaki, pea mālō mo te maʻu mālōlō pē ʻi te ʻaho nei. Feia ki ni tehina mo ni tuagaʻane gāue ʻo te ʻapi fakatahi ʻo tātou ʻaenī, mālō pē te kātaki mo te kau hake ʻo te gāue. ʻOfa te ʻAliki kia koutou, ke puipui pē ki te takitokotahi. Hiolenimo, ʻe kua mahino ia kia nātou ko te kāiga mamata pea mo fagono mai, ʻe ke gāue ʻaho fuli mai te Mōnite ki te Feliaʻono ʻo leʻo kia nātou ko te ʻu fānau ako ʻaenī ʻo ʻUvea mo Futuna ʻe ako ʻi te lise fakapuleʻaga ʻaenī Matāʻutu. Kaʻe ʻi muʻa anai tatā palalau ki ai, ʻe au toʻo ia te faigamālie ʻaenī he mahino kia au pea mo te kāiga mamata pea mo fagono mai ia koe ʻaenī ʻe lahi ia tau nofo ʻi te maʻuli fakafenua. Koteā lā Hiolenimo ia te maʻuhiga kia koe ʻo tatatou agaʻi fenua? Mālō ia Soana. Pea ʻuluaki pē Soana, tuku pē kau taumuʻa ʻaki atu ia fakaʻapaʻapa fuli kua tuku ifo ʻi te ʻapi fakatahi ʻo tātou mai te pogipogi ʻuhu ki te ʻaho nei. Kaʻe Soana, ki te ʻaluʻaga ʻo te fehuʻi kua ke fai mai, ʻo ʻuhiga ia mo te agaʻi fenua pe ko he fakafenua ʻi te ʻaluʻaga ʻo totatou maʻuli, ʻe foʻi lelei noa pē ia Soana. Mole he meʻa ia ʻe faigataʻa. Ko ʻaē pē ia kua ina fia faigataʻa ia, pea faigataʻa pē ia. Kaʻe ki te ʻaluʻaga ia ʻo taku fakakaukau, ʻe toka lelei pē ia Soana. Hiolenimo, koteā ia tau faʻahiga fakamahino mai ia te maʻuhiga kia koe ʻo te fatogia ʻa te tagata ʻUvea? ʻIo. Sio mai Soana, ki te tagata ʻUvea ʻaē fatogia, ʻe ina fuafua ifo ki tona maʻuli, ʻaē ʻi tona fenua, ko te tagata ʻUvea moʻoni, ʻe faigaʻi pē he koga ia ki te ʻaluʻaga ʻo te tufaki mai e te potu fakaʻaliki, te ʻaluʻaga ʻo te fatogia, kaʻe fakalogo pē ki te loto takitokotahi. Mole ko he meʻa ia ke fakafefitaʻia. He talu taku ia tupu ake ki mālama nei ʻo lahilahi ake ʻo ʻatamai mai ki te agaʻi fenua, mole ko he meʻa ia ʻe fakakinauʻi, ʻe fakalogo pē ia ki te maʻu, pea mo te loto lelei, kaʻe ke sio ifo ʻe faigataʻaʻia, mālōlō lelei. Kaʻe feala pē tau fakalavelaveiʻaki ʻo kiʻi tehina, pe ko ʻau mātuʻa, ki te ʻaluʻaga ʻo te faigataʻaʻia ia kua ke tau mo ia. Ko ʻena pē Soana te faʻahiga talitali atu ia ʻaku, ki te ʻaluʻaga ʻo te potu kua ke fehuʻi mai ai ʻuhiga ia mo te maʻuli fakafenua. ʻE hagē lā Hiolenimo ʻi te maʻuli fakakolo, hagē lā ko te kolo ʻaenī ʻe ke maʻuli ʻi Matāʻutu, ʻe ʻi ai he ʻu gāue fakakolo ʻe fakatūtū e te pule kolo ʻo feia pē ki te, pe ko he ʻu koga ʻe te laga fenua. Kaʻe hagē lā ko hina tahi ʻe mole ʻalu atu ia ki te ʻu fono fakakolo, kaʻe ka hoko pē ia he ʻu kiʻi gāue ʻo te kolo, pea ʻalu atu ʻavatu he ʻu kiʻi foʻi meʻa inu, pe ko he ʻu kiʻi sila pē, moʻo tokoni ki te hoko atu ʻo te gāue. ʻI te nātou ʻaia ʻe feala pē ke tou lau ʻe fatogia pe kailoa? Soana, te gata foki ʻaenī ʻo te fehuʻi maʻuhiga. He ko te ʻapi ʻo mātou ʻaenī ʻe au maʻuli ai, ʻe teitei ke feia pē te kilisitiano fuli ʻo te ʻapi. ʻAē kia au ia ko te fatogia pē ia ʻaia, Soana. Ka neʻe tou nofo lā kaʻe mole tou sio ki ai, ia makalo mai ki he meʻa. ʻE au lau leva mole leva ko ia. Kaʻe mole haʻu ia ki he fono, mole haʻu ia ki he gāue. Kaʻe ka tonu ia ʻaē ke mafuta ʻo fai haʻana ia koga ki te kaugamālie mo te sisio atu ʻo te hahaʻi, Au ia au maʻaku ko tana pe ʻi ai maʻuli fatogia. Pea mo felotoleleiʻaki pe te hahaʻi fuli ʻo te kolo ki te kilisitiano ʻaia. Kapau la ʻe ʻi ai ni ʻona kiʻi maʻua faigataʻa ʻaia ʻe felaveʻi mo ia, ia ʻae mole lagi lava mai ai ki te ʻu koga fakatahi, siʻi tuʻa kita ki ai. ʻOfa kita ki ai he ko ia kua haʻu ia ʻo ʻomai he foʻi meʻa inu ke faigaʻi ʻaki te potu ʻo te hahaʻi ʻo te ʻapi ʻaia. Ko ʻena pe Soana te faʻahiga talitali atu ia ʻaku. Mole au mamahi anai au ki ai. Io. ʻE lau pe Hiolonimo ʻi te temi ʻaeni, ko te kau tupulaga, ko te ʻapogipogi foki ʻaia ʻo tatatou maʻuli fakafenua. Hage la ko te temi neʻe ke ui mai, tau tupu ake, neʻe kaugamalie te kau ʻa te hahaʻi tafito moka hoko ia he ʻu koga fakafenua. Feafeaʻi la moka hage la ʻi te temi ʻaeni, ʻe mole kei ʻaʻatu feafeaʻi ia te ʻu fanau tupulaga ʻo kau la ki te ʻu koga fakafenua ʻaeni ʻa tatou? Malo Soana. Siʻi fehuʻi foki ʻaia ʻe kua fakaʻofaʻofa ʻi te temi ʻaeni Soana. Kua ke mahino lelei pe koe ki te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli ʻo tatou. Mole kei tou nofo ia taʻu 80. Kua tou ʻosi mai tatou ki te 2000. Pea ko te temi la ʻaeni, hage ko te potu ʻaena ke fakalavelave mai Soana ʻo ʻuhiga mo te ʻu fanau. Mole kei hina falala ia Soana. He ko te temi foki kua haʻele ki muʻa. Soana, ko taʻaku pe ʻae faʻahiga ia, kua maʻu te meʻa lelei fuli ʻo te temi. He kana neʻe tou nonofo ʻaki mai pe la, ʻaki totatou masiva, mo tatatou fetokoniʻaki, mo tatatou feʻofaʻofani, ʻe lagi lelei pe. Kaʻe ko tona ʻaluʻaga he kua haʻu foki te temi ia mo te ʻu lelei ʻo te temi. ʻI la ʻae Soana ʻe fakanono ʻaki atu pe taʻaku tali. Ko ni pe la mo ʻaku tamaliki ʻi loto fale. Kapau mole gaugau koe ʻo toʻo he koga ʻakau, pea mole gaugau foki. ʻE ʻi ai foki te ʻu kiʻi masini ia kua gaoʻi ai natou. Kaʻe meʻa la kaʻe ke feafeaʻi foki Soana. Ko la pe Soana he faʻahiga fakatalitali pe ʻo te ʻaluʻaga ʻo te temi ʻo te kau tupulaga ʻi te temi ʻaeni. ʻAki ʻa te kua fakatuʻania ʻo te koga ʻaia Hiolonimo ʻo ʻuhiga foki pea mo te hoko atu ʻo tatatou maʻuli fakafenua. Koteā ia te ʻaluʻaga pea mo hau sio, naʻa ʻi ai pe hina puleʻaki ʻe feala ke tuku ifo kia natou ko te ʻu fanau ʻo ʻuhiga pe pea mo te toe akoʻi foki ʻo te ʻu koga fakafenua ʻa tatou, ʻo hage la ko te faʻahi ʻaeni ʻo te kava? ʻE ʻosi Soana tau fehuʻi ʻaia. Au nofo pe ʻi te ʻaho fuli pe au mei te tasio pe ki te ʻalu ʻo te temi Soana. Tafito te koga ʻaia, te ʻu koga fakafenua ʻa tatou ʻaia. Naʻa hoko ki hina temi kua tou meo pea mo fai fetagihi. He ko te temi foki ʻaeni ʻe tonu foki ke tou akoʻi ai ʻotou fanau fakahinohino. Kaʻe tonu ke malohi, malohi mai loto. Potu ʻo natou taki. ʻO haʻu ai ki te loto fale, kia tatou ʻae ko te ʻu matuʻa. Ke tou palalauʻi pea mo faʻifaʻitaki foki te ʻaluʻaga ʻo te koga ʻaia. ʻE lelei, ko ni te ʻu kiʻi fale faikava. ʻE tonu ke fakamahani ʻo ʻave ki ai. ʻE ʻi ai te ʻu palalau mo te ʻu tokoni ʻa te ʻu matuʻa ke fai age ki te ʻu fanau. Pea mo faigaʻi foki ia te koga ʻaia, maʻuhiga ʻaia, he ko te malumaluga fakatahi ʻaia ʻo te fenua ʻo tatou, te faikava, ke ako kia natou, ʻe hoko ki he ʻaho kua tonu ke fai ai te gaue ʻaia, ʻu fanau olo fai, ʻe fai foki ʻe popoto. Kaʻe ko tatou ʻae hoki tutuʻu ake ʻae kua tau hala, mole au kei lelei ia au. Ia Soana hina faʻahi au ʻavatu fakahagatonu pe au. Talu te potu ʻaeni kua ke fehuʻi mai ki ai, tonu ke tou fakahinohino ʻotou fanau. ʻE toe hage pe la ko te koga ʻaeni Hiolonimo moka hoko ia he tokovia ʻi he kolo, ʻi te nofo mai foki ko te ʻu matuʻa pe pea mo te matuʻa ʻo te kolo, pea mo te ʻu lagiaki ʻe olo kaʻe mole ʻi ai foki hina ʻu fanau tupulaga ʻe feala ke olo ai, ke natou ʻiloʻi foki ia te faʻahiga fai foki ʻo te faʻahi ʻaia. Tona foki la Soana te ʻaluʻaga ʻo te ʻu potu la ʻaia ʻe tonu ke tou sioʻi foki. He tonu ke olo fakaha ki te ʻu ʻaliki ia te tokovia kua hoko, tonu ke ʻi ai ni fanau ʻe femulimuliʻaki. Fakamahani, toʻo te maʻu kava, ko koe ʻae ke ʻalu toʻo te maʻu kava, ʻo ʻave ki te ʻaliki ʻae tonu ke toʻo ki ai. Pea mo ke fakalogologo ki te ʻu palalau ʻa matou ko te ʻu matuʻa. ʻAki tou foʻi ulu ʻo hoko atu ʻaki te maʻuli. Ko te maʻuli ʻaia ʻo totatou agaʻifenua totonu ai. ʻE tonu ke fakahinohino foki ia feia Soana. Kaʻe ʻe tahi fakalogo pe foki ki te matuʻa. Naʻa ʻe ta palalau taua ʻo malie ʻi ʻuta nei. Kaʻe ʻe ʻihi pe ia ʻe natou ʻave koviʻi te agaaga ʻo te taʻi tuku atu ʻaeni. ʻE au palalau atu la, ʻe ʻi ai taku fanau tagata. ʻE au fakahinohino au. Haʻu iloʻi au ʻe au alu foki au puli. Kaʻe na hoko atu te maʻuli ʻo maua. Tahi, ʻe alu anai ki he ʻapi kehe. Pea ʻi ai ke fai te meʻa ʻae. Na ʻosi mo na iloʻi. Fesiʻoʻaki. ʻO ui leva la ia, ko ia ʻae ka munaʻi, ko au foki ʻae munaʻi. ʻE ʻave ʻaki ko te fakaʻolima. Kaʻe mole au fia fai te ʻu faʻahiga fakakaukau ʻae mo te ʻu palalau ʻaia. Ko na pe Soana he faʻahi tali atu ai ki te ʻaluʻaga ʻo te fehuʻi ʻaʻau, Soana. Fakamālō atu ia Hiolenimo kaʻe ta fakatuʻu pe muʻa he kaʻe tou mamata fakatahi age kāiga ki te felogoi ia Niletesi Mavaetau pea mo te faʻe ʻaeni ko Soana Auvaʻa mai te kolo ʻaeni ʻo Falaleu. Kāiga, mālō tatou kātaki pea mo te tauhi pe ʻo te temi felāveʻi. Ko au ʻaeni kua toe fakaʻau mai pe ki te ʻapi ʻo te faʻe ʻaeni ko Soana Vaiagina Auvaʻa, he ʻe ʻi ai te ʻu iloilo maʻuhiga ʻe nofo mo ia ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu kiʻi faitoʻo fakaʻuvea ʻa tatou. Soana, mālō pe siʻau kātaki pea mo te toe maʻu pe ʻo te ʻaho foʻou. ʻIo foki, mālō Niletesi siʻau kātaki pea mo siʻi fai pe ʻo siʻi gāue, fea pe ki siʻi tautehina mo te lava mai. Fakamahino mai muʻa Soana, pe koteā la ia te kulakula ia ʻe ke faʻifaʻitaki ʻo lahi ai ia natou kua maʻu ai te maʻuli mālōlō. ʻIo. Mālō Niletesi. Ko te kiʻi kulakula ʻe au fai ko te kulakula kaute. Pe ko te kiʻi faitoʻo ʻaia, ko te faitoʻo pe ʻo tou famili, pe ko he faitoʻo neʻe foaki atu? Ko te faitoʻo pe ʻo taku faʻe. Pe ʻe feafeaʻi ia tona faʻifaʻitaki ʻo te kiʻi faitoʻo ʻaia? Ko te kiʻi moʻi vai pe, ko tona kiʻi meʻaʻiʻaga pe, ko te kiʻi fagogo. ʻIo. Kaʻe ka fai atu la ke alu ki he loto fale Soana mole ke maʻu hina fagogo, ʻe feala pe hau fakaʻaogaʻi he ipu pe ko he kiʻi baketa, pe ko he koga pe, ʻe feala ke ʻaki he kiʻi moʻi vai. ʻE feala pe kaʻe ko te ipu ʻaia mole foki ʻaoga ke toe fakaʻaoga. Hage la ko te ʻu ipu inu kafe mole feala. Kaʻe ʻaumai he ipu inu kafe he ʻapi, pea au holi ke ʻaumai he moʻi kie ʻo te tagata ʻe au alu faitoʻo, kau huahua pe ki ai. ʻIo, ko te kapau la ke fakaʻaogaʻi koe te ipu, ʻe tonu te ipu ia ke ʻave ia ʻuliʻaki. ʻOho, ke ʻave fakatuku ʻo fakalogo pe fika pe koteā te faitoʻo ka toe fai ki ai. ʻIo, kaʻe mole tonu ia ke toe fakaʻaogaʻi leva hage ko te mahani. ʻIo, pea ʻe feafeaʻi ia tau faʻahiga faʻifaʻitaki ia te faitoʻo ʻaia ko te kulakula kaute Soana? ʻIo. Ko te maʻu pe hage la ko ʻeni te kiʻi fagogo ʻae fai ʻaki. ʻEi. Pea ko te ʻai pe tona kiʻi moʻi vai, pea ko te faitoʻo foki mole fai ʻaki te mataʻu. ʻIo. Ko te hema pe ʻae fai ʻaki. ʻEi. ʻO fafa, fafa feia pe. Mole foki lomia ko tona pe ʻae ʻamoʻamo feia. ʻIo. ʻEi. Kapau la ʻe au fafa, kaʻe alu leva te tagata ʻaia, ʻe logo ia ia ʻe hona fua. ʻEi. Pea toe feala ke liliu mai, he tuʻa tolu leva te fai ʻo te kiʻi faitoʻo. ʻE lahi ia te ʻu kulakula ʻe au sio ʻe faʻifaʻitaki, pea olo ʻi te hahaʻi ki ai Soana. Feafeaʻi ia tau fafa atu ki te maʻu hage la ko au ʻaeni, feafeaʻi tau fafa mai pe ke ʻiloʻi ko te kulakula ʻa koe ʻae ʻe feala ke au maʻu ai hoku mālōlō? Ko te kulakula ʻaku hage foki la ʻe kula te kili. Pea ʻe vela. ʻIo, ko te kulakula kau mo te māmio. ʻIo. ʻEi, ko te kulakula kaute ʻaia. Pea hage foki leva ia te kili kua olo ke kua hage ke mātolu. ʻEi. ʻIo. Neʻe lahi te ʻu kili fakalialia neʻe ʻave au ki ai kaʻe. ʻEi. Koteā pe ia te tupuʻaga ʻo te maʻu ʻo te mahaki ʻaia? Mole leva foki au ʻiloʻi au, pe ko te kai ʻo te ʻu meʻa ʻae kona. Pe ko te tafito foki la te tapu ʻo te kiʻi faitoʻo. Ko te inu kafe ʻuli, kai meʻa kona, mo te ʻave ʻo meʻa ʻae ki te laʻa. Pea mole ke toe lave he meʻa kula kia koe. ʻIo, pea mo nofo maʻu ʻi fale kae te laʻa. Ko te ʻu tapu la ʻae te kiʻi faitoʻo. ʻIo. ʻE mahino mai te tā faifai palalau ʻanai Soana, neʻe ʻi ai te tahi kulakula, neʻe kua ke haga pe ʻo faitoʻo ʻaki ia te kāiga, neʻe ʻōmai kole maʻuli kia koe. Koteā koā la ia te kiʻi kulakula ʻaia? Ko te kulakula ʻae neʻe kua au liʻaki, ko te kulakula ʻahuafi. ʻAhuafi. ʻEi, ko te ʻakau foki ʻae ʻaumai ia mama, kua ke sio mai pe foki la ki te ʻu meʻa gāue ʻoku, ʻi te mama, mole foki mamae te finematuʻa, kaʻe na ʻaumai kau mama au. ʻIo. ʻEi. Pea kua au liʻaki au, ʻe mate pe te finematuʻa, pea na ʻaumai kau liʻaki au, he au tuʻutāmaki ai au. ʻIo, ko te mole muliʻi ʻo te ʻu tapu. ʻEi. Pea ko te kiʻi faitoʻo hage foki fakahaga tāmaki. ʻIo. Pea ʻe tuʻa fia ia te faʻifaʻitaki ʻo te kiʻi faitoʻo ʻaeni? ʻE tuʻa tolu. ʻIo. Moka ʻe ke fakalogo foki e koe ʻae au fafa ʻe hona fua. ʻEi. ʻEi. Pea kaʻe mole la hona fua, pea au ʻiloʻi pe au, ʻe haʻu ko tamaua pe fafa ʻuluaki, pea alu ʻosi au talu ai. ʻI te kiʻi moʻi vai la ʻaeni ʻe ke fakaʻaogaʻi Soana, ʻe feala ke fakaʻaogaʻi he kiʻi moʻi vai tapu? Mo te vai tapu. Neʻe tō te foʻi hina ia, siʻi fakatātā neʻe hili ai ia, ʻo foa ia, mole he moʻi vai tapu ia. Kaʻe lelei foki he ko te vai pe, mole ko te vai ʻaisi, ko te vai pamu pe ʻae fakaʻaoga. Io mole lelei te moʻi vai mokomoko ia ki ai. Lelei ia. Io. Tona faʻahiga fai pe ʻae. Tona pe ʻae faʻahiga fai ko tona pe ia lomilomi feia. Mole lahi tahi ia meʻa pe au fakaholo. Oho. Io. Ko tona pe la ʻae taʻi faʻahiga lomilomi. ʻE lagi sisio mai pe nei te hahaʻi nei kua maʻuli kia au. Pea natou manatuʻi. Iloʻi pe ko tona pe ʻae faʻahiga lomilomi ʻo te kiʻi fafā. Pe ko tau kiʻi faitoʻo la ʻaeni Soana, kua ʻi ai he tahi tau fānau pe ko hou mokopuna kua ke nofo pe ʻo fakaʻamu ke na hoko atu? Na ʻosi mole fia fai ai he toe ia. Io. Ko tona fia kia fakapelepele-gesi. Pea pipiko pe ia. Ei. Ko ʻae faʻi tali atu koutou ka papala koutou toe pe faʻi tali ia. Hage la ko te kiʻi fagogo ʻaena ʻosi fiki ʻae pe ke ʻave koe tuku kehe ki faʻahi ia. Ei, ʻe tuku ia ki te malu pe ʻave ia mo te kiʻi moʻi vai ʻae ʻo huhua ki te malu. Io. Ei. ʻOe la te faifai pe ʻa te kiʻi faitoʻo, ʻe lahi tahi ia meʻa ʻe fai ki ai. ʻE fakamālō atu ia Soana. Kāiga, kua ʻosi atu ia te temi felāveʻi ʻo tātou, kia koe ʻae ke fakafuafua feala ke maʻu tou maʻuli mālōlō ʻi te kulakula ʻaeni faifaitaki Soana, feala pe tau fakaʻau mai ki heni, kua mā ʻofa mo tau ʻi henei atu. Mālō siʻi ʻofa Nile mo siʻi tau tuagaʻane. Kia koutou ʻaeni neʻe kotou maʻu mai ia te temi felāveʻi talanoa ʻa tātou ʻi te afiafi ʻaeni, ʻe tou fakatahi ʻi te lakaga ʻaeni pea mo te potu ʻaeni ʻo Hiolenimo Hiva mai te kolo ʻaeni ʻo Matāʻutu. Hiolenimo, ʻe kua mahino ia te ʻu koga ʻaeni neʻe ke fakamahino mai ʻo ʻuhiga pe pea mo te potu ʻaeni ʻo te ʻu fānau tupulaga pea ʻaki leva ia tou ʻuhiga tamai, tāfito ia te tuʻa ʻaeni ʻaki te hoko atu, na kua ʻi ai pe hina ʻu faʻahiga puleʻaki pe ko te potu tokoni kia nātou ko te ʻu mātuʻa, ke faigaʻi foki ke hage ke fakakau mai ia nātou ko te ʻu fānau pe akoʻi kia nātou ia te faʻahiga fai ʻo te kava fakafenua, pea mo fakakau foki nātou ki te olo la ʻae mo ka hoko ia te tala ʻo he ʻu tokovia ki te potu ʻo te fakaʻaliki, ki te pukepuke pe ʻo faʻahiga fai foki ʻo te koga fakafenua ʻaia. Koga ia ʻaia Soana, kua fai pe tamatou ʻu palapalalau pe mo te potu fakaʻaliki, te potu ʻaeni ʻo Faipule Mekenese. Pea ko au, ko totonu ʻae au palapalalau age pe, ko tonu ke fakatahi mai te ʻu fānau, ke ʻomai ʻo tou palapalalau heni pea mo ako te tau kava kia nātou. Fai atu ai ia hina foʻi palalau, tuku age ai ia pea tonoa, heʻeki fai he meʻa. Hoko atu la ki he Asopesio, tāfito foki te ʻu ʻaho lalahi ʻaia, fakapalokia. Pea hoki fetutuʻaki ai lava ia mātou lalahi foki ke fekauʻi mai te ʻu faga tamaliki ke ako te, ʻo hoki ʻomai ai ke ako te gāue. Kae ki te foʻi tuʻuga ʻaho la ʻaia ʻo haʻu ai ki te Asopesio. Talu te palalau ia te meʻa ʻaia mo te mole heʻeki he meʻa ʻaia kua fai. Kae tonu foki ke fai, Soana. ʻE tonu ia ke fai ke mahino ki siʻi faga tamaliki. He ko te meʻa ʻae au tokagaʻi mo ka hoko te ʻu koga leva ʻaia. ʻE taka nei te fānau ia ʻi ʻaluga mo te ipu kae tonu foki ke fakahinohino atu pe ia mātou ʻi lalo. Mole foki mahino ia ki te meʻa ʻe tonu ke na fai. Ke alu foki ʻo ʻave te kava ʻo te ʻaliki, pea tonu pe ke ʻi fo hana kiʻi fakatuʻutuʻu pe foki ʻo ki te kiʻi fo pe ki lalo. Koia foki ʻae, Soana, ʻe tonu ai ke fakahoko pe foki te ʻu fakakaukau pea fai ke au. ʻE tonu ia ke tou pukepuke tātou, tā tātou koga. Na hoko ki he temi ia kua puli ia. Kae kua ʻosi puli foki tātou ʻi mālama nei. Kae ʻi tau fakafuafua atu Nimo ia he tupuʻaga tāfito mo te kua mafuli feia foki ʻo te potu ʻo te ʻu fānau tupulaga ʻo te temi ʻaeni, he ko te temi foki ʻae, hage la ko te temi tupulaga ʻo koe, neʻe ke kau koe ia te alu ʻo fia ʻiloʻilo foki ki te ʻu koga fakafenua ʻa tātou. Na kua ʻi ai pe hona tupuʻaga ʻae te kua feia ai ʻo te ʻu fānau tupulaga ki te ʻu aga fakafenua ʻa tātou. Ko te ʻaluʻaga ia te potu ʻaeni Soana, au ia au maʻaku ko tātou lalahi pe ia ʻae mole lelei. He tonu ke fakamahino. Pea tonu ke palalauʻi, palalauʻi, palalauʻi. Tonu ke tou kamata foki e tātou lalahi e te ʻaluʻaga ʻo te ʻu potu ʻaeni. Mai te potu ʻo te taki, ʻo te hahaʻi ʻae taki ki te fenua, ʻo haʻu ai kia tātou, ʻae pe na ʻavatu ʻaeni, kia tātou ko te ʻu mātuʻa. Kapau ko te taʻi agaaga la ia, tātou pātotoho Soana, ʻo ʻe to au. ʻE hoko te 2030 ia mole ke hā te tou agaʻi fenua. ʻI totatou maʻuli, pea mo te mole popoto ʻae he meʻa, te ʻu taʻi tupu ʻaeni fai ake, oho. Kae tonu ke tou mālohi foki siʻi tātou ʻaeni kei tātāʻofi, Tāfito foki la te hahaʻi ʻaenī ʻi te ʻu taʻu leva ʻaenī kua mātou nofo ai. Neʻe ko te ʻu koga ʻaē neʻe maʻu mai foki ia mātou ʻi siʻi ʻu temi foki ʻaē neʻe mātou tupu ake ai. Ko ʻena pē Soana hina faʻahiga talitali ki te potu ʻe ke fakalavelave mai ai. Hagē foki la ko te koga ʻaenī ʻe ke nofo ai, ʻe ke lagiaki nei ki te potu ʻaenī ʻo Malumatāʻutu, ʻo ʻuhiga pē pea mo te fakatuʻutuʻu ʻo te tokoni foki kia Malumatāʻutu ki he ʻu agi gāue foki ʻo te maʻuli fakakolo ko toi Matāʻutu. ʻE ʻi ai he ʻu fānau tupulaga pē ʻe feala ke mulimuli ia koe ʻi te faʻahi gāue ʻaia ke fakamāmahani foki ʻo ʻuhiga pea mo te hoko atu? Ko te koga ʻaia Soana ʻe kua mahino lelei pē ia. ʻE mātau palalau pē Malumatāʻutu pea mā palalau pē ki te ʻaluʻaga te ʻu fānau. ʻE tonu ke feiā mo feiā, he ʻe ʻi ai la mo te ʻu fānau foki ʻa Malumatāʻutu. Teitei pē ke mā fia ʻita pē kia mā fānau mo ka hoko atu he koga ʻe fai ʻe pupuli. Kae tonu ke kau ʻi foki. Kae ko te koga ia Soana ʻe tonu ia ke. He ko ʻenī la ko te potu ʻaenī ʻe au tokoni ai ki siʻi tehina ʻaia ʻe kavega ʻi te temi nei. ʻE kua fai pē ʻaki pē te loto fakatagata kae mole kei ko ia, mole kei tatau ia. Kae ko siʻi pukepuke pē ʻo te fakafenua ʻaenī kei tātāʻofi ai pē ki te ʻaluʻaga te potu ʻaenī ʻe tokoni ai ki te matuʻa ʻaia, kia Malumatāʻutu. Io. Hiolenimu, koteā ia te maʻuhiga kia koe ʻo te koloa fakafenua ʻaenī ʻe fakaʻaoga e tātou mo ka hoko ʻatatou ʻu koga fakafenua ia te taʻovala? Io. Ko Soana, ko te gata ʻaia fehuʻi maʻuhiga. Ko te taʻovala, ʻi taʻaku mahino mai, ʻi taʻaku kei siʻi ʻo ʻalu ake ai, neʻe au tokagaʻi pē au ʻi te ʻaluʻaga te ʻu mātuʻa ʻāfea ia mātou. Ko te foʻi matuʻa pē ʻaku ko Sosefo Itilele, neʻe futuʻata mai ia temi ʻaia. Mo taku foʻi matuʻa ko Tufele, Tuʻimatāʻutu ʻi temi ʻaia. ʻO au sio veliveli ai ki te ʻaluʻaga ia te ʻu koga ʻaē tonu ke fakatahi ai nātou ki te fakaʻaliki. ʻE ʻi ai te taʻovala. ʻE maʻua ia ke ʻi ai te taʻovala. Pea au fakalavelave ki taku faʻē, pe koteā te ʻuhiga te taʻovala. ʻO tali fēnei mai e te finematuʻa ʻa faʻē ʻaku, sio mai tama, ko te fakafenua moʻoni totonu la ʻaē. ʻE tonu ke mahino kia koutou ʻaē ko te ʻu fānau. ʻE hoko ki he temi ʻe ke aʻu anai ki te ʻu mātuʻa fēnā, ʻe maʻua ke fai hatatou ʻu koga fakaʻaliki, ʻe ʻi ai te taʻovala. ʻO tatau pē mo he koga ʻe fai ki te ʻaliki hau, ʻe maʻua pē ke ʻi ai he taʻovala. He ko te aga fakaʻapaʻapa mā ʻāfea ia tātou. ʻE tonu ke feiā, ʻi ai he taʻovala. Ko ʻena pē Soana te faʻahiga maʻu ia ʻaku ki te ʻaluʻaga te potu ʻaenī. ʻO ʻuhiga ia mo te taʻovala. Maʻuhiga foki ia te koga ʻaenī Hiolenimu, ʻo ʻuhiga pea mo te taʻovala, he kua mahino mai ia koe ia te maʻuhiga foki ki totatou maʻuli fakafenua. Kae ʻi ai la hona toe fakamaʻua foki ko ʻenī ʻe toe fakaʻaoga foki ia te taʻovala mo ka hoko ia te ʻu koga ʻaenī ʻo te ʻu toʻotoʻoga te misa, tāfito ʻi te ʻu lautohi pea mo te ʻu toʻo kalise. Io. Sio koe Soana, te koga ʻaia ki te loto fale lotu ʻaia ʻo tātou ʻaia ʻe ʻafio lilo ai te ʻAliki, ko te maʻua ia. Maʻua ia ke ke toʻo koe te taʻovala ʻo faʻahiga fakaʻapaʻapa. Ko te fakaʻapaʻapa ʻosi ʻaia koe ki te ʻAtua ʻaia. He ʻafio ʻi ai tona ia ʻapi, ʻafioʻaga. ʻO feiā pē ki te potu fakaʻaliki, ʻo feiā pē ki te ʻaliki hau. ʻE toe maʻu toʻotoʻoga ai pē nātou, kae maʻua ai pē ke au na galu kia koe te taʻovala ʻaia, ko te fakafenua moʻoni totonu ʻaia ʻa tātou Soana. Io. Tā fakaʻosi mai leva Hiolenimu ʻi te lakaga ʻaenī ʻo ʻuhiga pea mo te gāue maʻuhiga foki ʻaenī ʻe ke tuʻulaki ʻi te ʻaho fuli, ʻi tau fakasiosio ʻi te temi ʻaenī 2024 tā palalau ai, pea mo te taʻu neʻe ke hū ai ʻo fakahoko ia te gāue ʻaia te taʻu 1998, kei tatau ia te ʻaluʻaga pea mo te agaaga maʻuli foki ʻo te ʻu fānau ako ʻi te temi ʻaia pea mo te temi ʻaenī? Ko Soana, ko te 98 neʻe au ʻulu atu ai ʻo gāue. ʻO maʻu atu foki la ia koe ʻe ke ako ʻi lise, Soana. Kua fakalaka foki la mo tau tamaliki ʻi lise, kei kita gavelevele pē. Mai te taʻu ʻaia ʻo aʻu mai ki te taʻu ʻaenī tā fai palalau ai Soana, ʻe ʻi ai tona ia ʻu foʻi kehekehe. Tona tupuʻaga ʻae, neʻe haʻu pe te taʻu mo tona ia taʻiake. Neʻe au mamahi, neʻe au mamahi pe ia koutou ia temi ʻaia. Kaʻe neʻe mole leva feafeaʻi fau. Matuʻa, hoholo mai ai. Temi la ʻaeni, kau ʻi au ki te ʻuhiga taʻau malama nei ki te kiʻi faga tamaliki. Kua ʻave foki la au ki te matapā ʻosi kau nofo ʻosi ai. Kua hoki siasia ala. Kaʻe ko te temi neʻe heʻeki au ʻave ifo, neʻe heʻeki ʻave ifo ai au. Ale koe, mai fakatuʻania ka tanatou feʻiloaki tala, na foki fakafoki he tamasiʻi kua tutamaki. Pea tuku te hala foki ki te faleako. He tala ʻe tonu pe ke nofo ia te matapā. Kua hoki ʻataʻata nei Soana. Kaʻe ki te ui ia ke ke fimalie mole. Ke ke fimalie pe kaʻe ke tau pe koe mo tou faigataʻa ia. He pe te kiʻi faga tamaliki ia ʻe logologo nekeneke pe ia. Kaʻe alu pe fakakinakinai koe. ʻE feia pe te maʻuli Soana. Siʻi laki fia pele ifo pe ki tanatou kiʻi pepe, ʻaeni nofonofo pe te matapā Soana. Io. Hiolonimo, ko ʻeni kua fakaʻosiʻosi leva siʻota temi palalau, ʻe au fakamālō lahi kia koe ʻi te ʻaluʻaga pea mo tau kaku mai foki ke tā vaevae ia te ʻu koga maʻuhiga ʻaeni kua feala ke tuku age kia nātou ko te kāiga ʻe mamata pea mo fagono mai. Ke manuʻia pe Hiolonimo ia te ʻaluʻaga pea mo te hoko atu ʻo te tauhi ʻo siʻota agaʻifenua mo te ʻu koga fakafenua ʻa tātou, kaʻe tāfito pe siʻau leʻohi ia te ʻu fānau fakatatau ʻa tātou ʻi te lise fakapuleʻaga ʻaena ʻi Matāʻutu. Mālō ia Soana. Soana, ʻe toe liu foki atu pe te fakafetaʻi mo te fakamālō kia koe. Feia ki te tehina ko Maʻa. Talu aga ia tana faigaʻi mo kauhaki ia te potu palalau ia tāua. ʻO feia pe ki te fale ʻaeni. Mālō pe te ʻaluʻaga ʻo tokotou ʻofa. Sa kotou manatuʻi age te matuʻa fakaʻofaʻofa ʻaeni ʻe nokonoko ʻi te pokoʻi meʻa pe ʻae ʻi Matāʻutu. Mālō pe te ʻaluʻaga ʻo tokotou ʻofa. Ko te kātoa atu la ʻaena kāiga ʻo te felāveʻi talanoa ʻa tātou ki te afiafi ʻaeni, ke manuʻia pe te hoko atu, tauʻine pea mo ʻofa atu, hoki tou toe fakatahi mai ʻi te felianima.